Bubagra, long live, long live, long live. Bubagra, Bidikram Manika, long live, long live, long live. 117 아시면서 long live, long live, long live. 117 아시면서 long live, long live, long live. 부바그라는 117 아시면서 long live, long live, long live. 부바그라, Bidikram long live, long live, long live. 부바그라게, 부바그라게. 117 아시면 살게. 117 아시면 살게. Mo Father of Tripura এবং Architect of the Tripura. Bubagra Bidikram Kishore Manik ko bahagi 117 asamani sal hasti bege paham dodon kai palai tomo mo asamani salmo palamani lokhan anta chini dynasty lai boma Tripura haste kai hakotor banato jotono life phetonto tabu phainai chini churai rok sikra rok mo life history no bong knowledge tomo Tripura ni history no nobiti puskang coba no kono ni bagi mo kaseng bono only king educationist. He is the first king. He visited Europe and America in 1931 to 1939. Bono konon tabo agot lo ni je structure au Bubagra ni planning mo amalono aro chini buddha mondir sramjago thurusal ni bagi মসজিদ শ্রমজাগো খ্রিস্টান কমিউনিটি নি বাগৈ চিনি ও তো তাবো অনন্দু জনগণনি গো শ্রমজাগো ম রাজানো যত নিশ্চয় লেখাপড়া আবুজা জ্ঞান বুদ্ধিও কাজে जों দিনি লাইবমানো Tripura হাসিনি চিনি লোকরনো সিরিনানি বাগৈনো যত এনজিওস পলিটিক্যাল পার্টি যতনো Om jadi lepas palai tu, antini astini jatuh, takut paham dokter paham semua, boleh ke kakak ham, ya baru lagi kono muthangi narenam. Mumbai ka hayungni hani besarok jotonon tini Maharaja sini adunik rupokar Tripura ni adunik rupokar Maharaja Bidikram Asaima salni 117 tamo pungma salo narana kakak ham tei hamjagma Ciba Yafaro sini edisi prosason sini Tripura motha sini oro khumulung ni Tripura motha ni phajing ti busungjo tono khakam hamja mutai Ciba Yafaro tini tang bagi jeung palai tong tini haste ganangaino hayung ganangaino o Bubagra ni asaima saltang bagi palai tong mani norok jotono saimano Bubagra 39 বছর si thei thangja jau Bubagra 1923 বছর bo singhasana asogo 1947 বছর বদ্ধই থাঙ্গা যাও মাত্র কিসিসা জরানি বিসিংনো ইউরোপ হিন্দি আমেরিকা হিন্দি গুরি ওই ত্রিপুরা ন ওয়ালনি গুবুনি হাক্তর যতন সেই চাষা হাক্তর হাইকে খাইনানি ওয়ানসগই কাহাম অগলি সামনানি
रों काहाम स्रामनानि तंगं काहाम स्रामनानि आबो चिबिबुया ताबुक चिनि जे एडिसी जों चिनि हा 7,000 বর্গ কিলোমিটার যে হা এডিসিনি বদুই 1940 বিশিওনো বওয়ানসগো আয়নারনি তকমা কসমনি বাসারক খাইকেনকে ও হানি বাসারক ও আনি তিপ্রা সারক তংনা করিয়ঙ্গান সানা করিয়ঙ্গাन বরনি বাগে হা খাতি krang matang nahi bo o ha khati krang tamon chini tini o edisi approach naide nong London se thangai chini maharaja ni rang baise a jagao Hindu mondir protishtha khainai chini bubagra bir bikram se approach MBB college approach tipra sarok no bo sponsor khai doctor por ritongo boni sponsor baino doctor Nilmoni Deborma doctor ngai chinoro tipra puila doctor ngai pore phaika buri roni bage hostel surungjaknai o phai khai gobang ma samung batang khai klang thangmani MBB college airport norok nugui tongkhana aun bagino boka thang tongke chini lai buma tamong khamo tipra saroni lai buma tamong khamo abo chini bagai abo imang sing thangsubok mama bai abagai bong khachini lama bong khachona lama phunungnai bong khachona phurungnai boni phunujak lama te cheng him lainani naharino tabok ni bubagra bai cheng thanjangai chino boni nahar bongno supungna ne bagai cheng tini jotono o bubagra no borom roi muito khai cheng tini jotono o hani basaro khulumung ya phalai tong ani pore ani MDC bobok tisa kognaraton hambai Hambai Tripura hastani jatto Tripura hawa tongnai chini bororokno jotno khakaham hamjomung yapara sing tini ara komolong amchani chini Maharaj Birbikram Manikon bini mangthong obuskang chung kuthum lajak ani logi tongo chini boromunang chini edisi haponi boromunang Komal Koloi boromunang Chondrodoi Rupini boromunang Romni Deborma oba hakin chinara junal chairman tai chini PWF ni president tai sub junal ni chini chairman boromunang Santunu oba hakin chung job to mili layai chinara boromunang Prakash Sudhir tai dulal oba hakin chung job to mili lai ne chung ora tini kaisa khumolong amche chung Maharaj ni stis wo chung khum bog layai tai binara khum butang kan lai tong lai tauni bagai hikai chung saimano chung je Tripura hawa BJP tai Tripura motha IPF the government alliance chung mani pore chung jotono saimano je kaisa os halo chung agi kono suti gusna khajika tabuk chung suti gusna khajaka ambonorok sai sara Tripura ni jot office tini Maharaj asaima salni bagai Maharaj ni je asaima salnorok sau chung jotono office ro bon khlaiben chung nukjaka amone bagai chung Maharaj ni background chini boromunang Komal Koloi je sai thanga obo chung sabaya chung je usuk jarawo Maharaj Birbikram chung khibi klang thanga bini samung je bo klang thangmani bini tangbe bara samung no tangnani bagai tabuk chini abuk jak chini tabuk ne bortomane chini je paithak ni raja chini boromunang Maharaj Kishore Deborma bobo abuk jak muituma khlai bio Maharaj Birbikram thimani asaima salnorok sai chung tini chini bubagrano muito kwa khai bone bagai je Maharaj Birbikram Maniko jeta samung tang klang mane Tripura ba hai ke Tripura no je chungsa khlainen bagai thatar haste bai gobang ma thai wa desh bai bojog khlai o je bini je samung khlaimani abon bagai afron sirija kaisa adunik rupakar hoi chung je Maharaj na chung sinjak bon bagai je bini samung rok na rek saune chung tini chini ta paithak ni raja chini Maharaj samung tang na sai tu mane bone bagai tini hai salo chung khakamo tamni bagai hinga om hai asuk sinai asuk mane advance one chuk mannai bini one chuk mane thaibe chung ta edisi ni mane tong marak oborok no je one chuk klang thanai bini mungno chung sachini sawoi khuchini khoi khubaya tongsin mane bini mungno lobsini lobaya bone bagai je chunglo je khlainan bagai one chuk klang mane obono chung kuno dino pogoi thanani kogya bone bagai no mo janam chini je to Tripura ha tongsak obo continue bini munglo obo palai jak thangnai chung churo chung Tripura simi palai hara tabo
buji bosong ni borok pun tak bin no sawi matong bini kok terong no sawi matong bone bagai ceng tini edisi hapang ni wan sumung bai ceng ora je local jara tong nai rok ceng oma hai ke ceng tini bin ora kumbok lai matong bini asemo salo ceng khatung khajaga palito khlaibo palai matong lai tani bagai kai bohai khoraksa sini jakuk nai tirpa hasto eke oboni sekang tak kero jন্ম senai koni sangmano bini je asak samung khlaimano bolai sini bolai bini je wan chumung kormo je tabuk je tong thayo tong mane obe bak ne bini wan chumung boni bagai kalang thangjak chengoro jot to saimano chinor to chini nirmoholok hake chengoro bini amalo ne cheng je o jago hindu christian jot non bo thaire marok cheng saimano chinoro tamo khage bo cheng thuksa rok no bo thaire ka je dumia masjid khlaimani Katolik no bocong Mariam nogro nuka je bo Kristen no boro mane obai kai mane Hindu rong no Buddha mon kono dharma no basa basi khamane bo osake o tirpuran bagai o borok tamong nai osek sekang bo wan choi khlai kalang man bagai bini je samung tangla man muito khlai bini asai ma salna bohai borok khalsa o tirpur haste omo haike asai man abo chini belai bhagyaban keba tabuk ni paithak chini raja obno ruk samji samung tongna bodone sing logir lainai tini Maharaj Bir Bikram maniko je chini thai thangmani orebo chini je bini asema sal bad den bichende chang Maharaj Pradotishor maniko no logir lainai nei jotone baksa thanchang de nei siknung sitang jakon hambai khulumbai ka bobagara long lip bobagara ai logai tang hambai